Сирӗн тӗпренчӗкӗре ӳслӗк аптратать-и? Вӑл нумай вӑхӑт хушши иртмест-и? Сыватмӑша васкӑр. Ку Чӑваш Енре сарӑлакан коклюш чирӗ пулма пултарать. Ытларах чухне вӑл ҫулталӑкченхи ачасене аптратать. Коклюш француз чӗлхинчен автан кӑшкӑрни тесе куҫать. Шӑпах унпа чирлекенсем ҫак чӗр чун пек сас панӑ пек ӳсӗреҫҫӗ. Коклюш сывлӑш тумламӗпе ерекен инфекци чирӗ. Вӑхӑтра шур халатлисем патне каймасан бактериллӗ ӳпке чирӗсем пуҫланса каяс хӑрушлӑх пысӑк. Коклюш ҫаклатнӑ ача хӑйне лайӑхах туйма пултарать. Ӑна сунас, ӳт температури кӑшт хӑпарни тата типӗ ӳслӗк канӑҫ памасть. Вӑл вӑхӑт иртнӗ май вӑйланса пырать. Ачасене вӑйлӑ типӗ ӳслӗк аптратать. 2 уйӑх та пулма пултарать. Коклюш чирӗпе чирлес мар тесен национальный календарь прививкӑпа килӗшӳллӗ прививка тумалла. Енчен те сирӗн ача вӑрӑм вӑхӑт ӳсӗрет пулсан врач патне каймалла. Аслисем коклюшпа сайра хутра чирлеҫҫӗ. Вӗсене амак лексен те ҫӑмӑллӑн иртсе каять. Чӑваш Енре кӑҫал 10 уйӑхра 46 хут ҫак чире ҫаклатнине тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен Комсомольски, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тӑрӑхӗсенче пӗрер, Канашпа Улатӑрта икшер, Ҫӗнӗ Шупашкарта 10, Шупашкарта 27. Коклюшран пепкесене 3, 4, 5 тата 6 уйӑхсенче прививка тӑваҫҫӗ. Тепӗр хутчен вара ҫулталӑк ҫурӑра. Ашшӗ-амӑшӗн ҫакна пӗлсе тӑмалла. Сыхлӑх эмелне яртарнӑ шӑпӑрлансем чире ҫӑмӑлрах ирттерсе яраҫҫӗ. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.